Shalom horas madihita saluhutna. Di hamuaka damang dohok dainang manang di dia pehamu maringanan tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion ni Tuhata Yesus Kristus. Adorak so taparadi hata ni Tuhata jumulu mahita martangyang. Dame ni debatana sumurung sian saluhut na roha ima mangaramoti hati-hati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hata ni Tuhata nagabe jamita di minggu pa 20 sadahod dung Trinitatis ima di tanggal 20 Oktober 2024. Hata ni Tuhata na tersurat di Rom bidu 12 ayat sada rodi ayat 2 dohot topik minggu hadaulaton ni nama roha ibadah yang sejati. Ujahama dihita songonoma di dok hata ni Tuhata. Na huapoi mahamu aliak kadongan marhiti-hiti asini roha ni debata. Pasahatamu ma daging muna bahin pilihan na mangulu na badia na hinalomohon ni debata. Ima hadaulaton ni nama roha. Jala unang gabi sarobak kamu dohot portibion. Alai gabi ibaru mahamu dung muba pikiran muna. Asa tahu kamu manibangi lomo ni rohani debata. Ima nauli nahinalasonna dohot nasudenggan. Ay marhiti sian asini roha nani lehon natuau. Hupai ngokma ganupamu. Unang matorbang rajumihamu dirimu lubisian na patut. Alai itap ni natamama parrohaon muna. Ganuk marguru tugudang ni haporsiaon na tinurpukon ni debata tu ibana. Upamana torop do ruas di dagikta. Alai dada saulaon ruasi sude. Songoni dohita torop sadaging di bagasan Kristus. Alai ruas bedo hita sama hita. Ganuk majalo silehon-lehon marguru turagam ni asini roha na tinurpukon na tuhita. Ia panurirangon naing ma mardomu tu haporsya. Ia ulaon marhobas ba ulaon marhobas ma. Ia haguruon ima. Ia pangapoyon ima. Ia namangasi sian bulus ni roha ma. Ia na manguluhon maringgas ni rohama. Ia na marbasa-basa sialas ni rohanama. Ima hatani Tuhata. Di hamuak kadongan saha porsiaon pinomat adong tolu nabui taputihi sia turpukon na gabe jamita dihita di bagasan tikyon. Totuna parjulu ima hadaulatun ni nama roha ibadah yang sejati. Ahado na tersunggul turohata ganuk mabigi hata ibadah. Ra na perjulu ima parmingguo nate dungi partangyangan dohot akka nasarupa tusi na sejenis tusi. Jaladak salay moloi perjulu taingot ganuk mabigi hata ibadah. Memang ibadah dak tersirang sian parmingguon manang partangyangon. Dak tersirak siap partangyangan. Ay nabiribada do hita tutu, mololau hita marminggu, manang mololau hita tu partangyangan. Holani tutu, nanaing dohonon nanaing tu hita marhite turpukon, ibadahi dakolan menyangkut ritual manang seremonial. Lapatan na ibadah dang holan sekedar lahu tu gereja, manang lahu tu partangyangan. Ibadah tidak hanya pergi ke gereja tetapi keluar dari gereja untuk mengabdikan diri. Jalana parpudioma nanidokna ibadah yang sejati. Jadi ibadah itu ada dua, yakni ibadah yang sifatnya ritual dan satu lagi ibadah yang aktual. Jadi dak sukup dope peribadah hata moloholan di gereja dope hita martangyangi. Ikon haruar do hita siani laho mengabdikan dirita tunahu maliang dohot tudongata jolma.
ibadah na aktuali ima memilih diri dido, mempersembahkan tubuh. Tu dia, betul tu aka ulau na hinalomohon ni Tuhani, tu aka ulau na dinggan, tu aka ulau na pauli-ulihon pamatang ni Kristusi, membangun tubuh Kristus. Odo na parjulu na itaida siya turpukon. Jadi molo didok hada ulaton ni nama roha, ima memilih diri na nidok na disito tu marlapata dui memilih pikiranna, memilih rohana, memilih tikina, memilih pabahenanna, memilih na adong dinguluna. Dangadok kepengna baguguna dilehon ate. Dangadok si bahenon na batikina dipilihon. On ngaswadong si bahenon na guguh na peso tarparar, tikina peso tarparar. Jadi halak na olo memilih dirina tuaka ulau nadingkan disido ibana sedang melakukan ibadah. Jala imana nidok na ibadah aktual. Dang sikop dope ibadah tai molo marujung holan di ibadah ritual manang ibadah seremonial. Iko sahat dohita tu ibadah na aktual. Ima naradi memilih dirina tuaka ulaun nadingkan. Napaduahon nabui taida siya turpukon unang gabi sarobak kamu dohot portibion. Janganlah menjadi serupa dengan dunia ini. Ima didok di hata Indonesia. Memang iko berbeda manang iko marasing dohita siyan na di portibio. Tentu pangalahona do na nidok na disiate. Jadi yang gudus dohita dohot portibion marua pola Kriste kita. Ayang gosian warna kulit, dohot sian bentuk fisik, mungkin dang marasik kita sian akan asik. Alai na membedaho kita anon dohot akajol mana asingi di pangalahon naido, di pabahenan naido. Jadi molo didok dison unak saroba kamu dohot portibion, ba memang dang buidos sita dohot portibion. Jala molo dido iko marasing dada na naing pasing asiko kita daw. Dak sa torbang berarti dang dus pangalahota dohot pangalahon na di portibion. Dang ikut-ikuta tu pangalahon ni portibion. Isarana molo korupsi halak ba unang dohot iba na korupsi to. Unang gabi dido ba wala na una sodapota unang hinate. Molo manakko halak ba unang dohot iba na manakko. Tutu asa unang sarobang bedohot portibion ikon adong do parjulu pembaharua di diri ni sasahalaki. Aidang mungkin boy taulah songon na nidok na digijangi molo suadok parjulu perubahan di dirina. Alani pastikan pabua naung ibaruho. Halak naung muba manang halak naung ibaru di dirina mampu doi manirang na dengkasian naroa. Mampu doi manibangi dia ma nagabe lomo ni rohani debata jala dia naso di halomohon debata. Jadi holan akajol mana berubah do na mampu mernida si songoni. Halak naung ibaru ngapasti dang sinaujui bebana. Halak naung ibaru tentu cara pandang nape pasti berubah, cara berpikir nape pasti berubah. Sarana rupani dang adok tupak na tu pembangunan manang tu huria alai dang gabe pangabati ibana tu pembangunan di huriai karena rong do na songoni ngana suadok tupak na tu pembangunan tong muse keberatan orok pembangunan bamolo suadong nian bahenon na badi pahoho mate unang gabe laus pangabati badang arong rupani si bahenon na batangiak sian ibana ate naik pangkat dongan na ibana naik tensi manuhor kulkas dongan na ibana ngaliam moho denggan dongan na susah ibana ia susah dongan na marulup-ulup todina kan ngasiga mulo songoni berarti dang muba dope ai tarida do halak na sumuba dope di pikiran na alasai jongjong dope hoteli ima hosom teal elak do late. Jadi molo sai arong dopeon berarti sinaujui dope ibana.
Ima napatuluhon unang torbang rajumi dirim lubisian napatu. Molo di hata Indonesia janganlah kamu memikirkan hal-hal yang lebih tinggi daripada yang patut kamu pikirkan. Molo didok unang patorbaku berarti unang palubihu manang unang berlebihan. Wajar-wajar mate. Sewajarnya. Ayak kana pakehu gabi sudingkat dui. Patabu hupe nga gabi sutabu dui. Paburju hupe gabi sala dui. Ado honon ni halak duan non na naluaho ni. Ay paburju huyat tongin na. Pamokmoku, pakurusu, denggado na langsing. Alay unak sape sodita da jolma ate. Pati bohu dohot akana hu na asingi. Hamu kadongan hata na patorbakwo di baga saturpukon kaitan na tuna ikon masih jakonan, masih pasikopan, masih tupahan. Idu asa dipertudus turuas ni pamatang taon. Datorob do ruas ni pamatangon anggota tubuh. Adong tangan, adong pat, adong mata, adong pinggol, adong igung, adong jari-jari, adong simat jujung, dohot akar ruas na asing dope. Jala sudir ruas ni pamatangon, adong bedo fungsina manang ulaw na, jala siula ulaw na bedwe. Alani, tangboy do honon ni patu tangan, rumiko duaw siya ko nin na rupani. Tangboy do honon ni mata, tu pinggol, rumiko duaw siya ko. Tangboy masiasangan, semua punya fungsi masing-masing. Semua punya tugas masing-masing. Semua punya kelebihan dan kekurangan masing-masing. Dan gabi sumangap nasada sian nasada nari. Dan gabi umarga nasadaon sian nasadaan. Lau songonido hita dihuriai doho dia kainganan na asing. Dan boy rajuman ni sahala diri na torbang sian dongan na. Ganuk do hita majalo sileho-leho siya tuhani. Marguru turagam ni asini roha na tinurpukon na tuhita. Alani diulabe ma ulaw na hobartu karonia na jinalona siya tuhani. Molo diturpuki didok rupa di siya ayatonom satu ayat walu. Ganuk majalo silehon-lehon marguru turagam ni asini roha na tinurpukon na tuhita. Ia panurirangon naing ma mardomu tuha porsiaw. Ia ulaun marhobas ba ulaw marhobas ma. Ia haguruon ima. Ia pangapoyon ima. Ia namangasi sian bulus ni rohama. Ay namanguluhon, ia namanguluhon meringgas ni rohama. Ia namarbasa-basa sian las ni rohanama. Jadi mari kerjakan semua sesuai dengan porsi masing-masing. Jadi molo sudi na mangula ulaun na hobartu karunia masing-masing ulima idaw sudi jaladinggan ma idaw sudi unang adong na dominana te jala unang adong pola na say madok angguau holanau moloswau so tunggabe luasau te angguau holanau moloswau hati-hati so tunggabe luasau. Rikok dotong na marsagi tugas jala sadanai nanaing dohonon na tuhita marhite trupukon asa profesional ma dia ka ulaw nabi. Jadi masing-masing punya tugas. Songo situai do yete adong do deba situa ba disodo spesialis ni iban disado spesialis ni iban ba adong do situa hola si palu giring-giring. Dan memang hola ni bana do na dinggan mamalu. Alay unak pola torbang dirajumi diri na disihi. Unak pola gabe didok molo dangau mamalui dang makulingi ina. Unak pola te. Unak pola didok songoni. Hamu kadongan saha porsiaun sudi na tatarengoti digijangi hubungan na tuha porsiaun dohot holong ni roha doi. Lapatan na molo taulahon akan natadok digijangi ima tadda ni halak na porsia, jala ima tadda ni halak na parholong ibana. Jadi suhak-suhak ni ha porsiaun dohot holong ni roha, ima mulubui tapatulus dipatulus songon na nidok na digicangi. Atong margugo mahita, patulus sosa dingulu si ganupani dohot di tonga-tonga ni haka parsaurata.
martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan di hatam na hubiki kami, pasu-pasu homai di kami. Asa di perbiho katami, perbuena denggan, perbuena tonggi. Di bagasan Yesus Kristus martangiak kami Tuho. Amin.